أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цо нухалда хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодов чӀун вукӀанила асхӀабзабигун цадахъ. Цинги гьал асхӀабзаби ралгьанила цо гӀолохъанав чиясухъ, цо къуватаб черхалъул гӀолохъанчи вукӀанилаха гъов, радал цо дунго цо гӀедегӀун, магӀишат гьабизе гӀедегӀунго инев вукӀанила дов. Гьанже гьаз абунила асхӀабзабацаха: «Вай, дуе балагь щваяв, гьеб дур гӀолохъанлъиги, гьеб дур къуватги бегьуларищин дуца цо Аллагьасул нухалда хӀалтӀизабизе, радал вахъун магӀишат гьабизе инчӀогин», абураб хӀисабалдаха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила асхӀабзабазде: «Нужеца гьедин абугейила. Гьев ватанани жив унев жиндирго нафс нахъчӀваялдаса хӀалтӀизеха, гьардеялдаса жиндирго нафс нахъчӀваялдаса, гьединго жиндирго гӀадамазде ккунгутӀизе, гӀадамаз живго ккелареб куцалдаха, гьев чи Аллагьасул нухалъ вугев чи вугин», абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго гьев ватанани гьев унев жиндирго загӀипал эбел-эмен, гьезие нафакъа кьезе, гьел хьихьизелъул къватӀив вахъун гьев ватанани, яги жиндирго загӀипал лъимал хьихьизелъул къватӀив вахъун гьев ватанани, гьеб мехалъги гьев Аллагьасул нухалъ вугев чи вугин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма гьев ватанани жив жиндие гӀемераб боцӀи-малги щун, гьелдаса чӀухӀизелъе гӀоло, гьелдалъун пахруго хьвадизелъе гӀоло, магӀишат гьабизе къватӀив вахъунев, гьев вугин шайтӀаналъул нухалда. Гьелъ, диналъул вацал, хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьаби бугоха гьедин хирияб жо, гьев чи ккола Аллагьасул нухалъ вугев чи. Гьале гьаб нияталда живго хьихьизе, гьардезе ккелареб куцалда живго, гьединго жиндирго хъизан, жиндирго эбел-эмен, загӀипал, гьел хьихьизелъул гьесеб гьабулеб батанани, гьев чи вугила Аллагьасул нухалъ вугев чи. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бугоха: мунагьал рукӀунила жал чуруларел, жиндица ургъел гьабун гуронани магӀишат тӀалаб гьабиялъул, ай, хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабиялъул. Гьеб бичӀчӀизе бегьулароха, диналъул вацал, тӀокӀаб жоялъ ургъелги гьабичӀун, цохӀо магӀишаталъ ургъел гьабин абураб жо. ГӀибадат-динги гьабун, дие Аллагьас кьехайин абун чӀечӀогун, цадахъ магӀишаталъ ургъел гьабун гуронани чурулареб мунагь букӀунин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цоги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: битӀараб бицунев базарган, базар, даран-базар гьабулев чи, къиямасеб къоялъ гьев вахъине гьавулила сиддикъиналгун, шугьадаалгун цадахъ, битӀараб бицунев. Жинца бичулесулъ, босулесулъ, бичулеб мехалъ гъов гъосие багьа бичун, гъосухъ босулеб мехалъ гъов гӀодор речӀчӀизавун, гьезе гьечӀеб жо рицун, гьеб мехалъ гьединаб гуреха, бацӀцӀад даран-базар гьабулев чи. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун бугоха, Аллагьасейила гьоркьулилаха жиндирго лагъ, жинца жиндирго кверзул махщел ккурав жив гӀадамазе ккунгутӀизеялъе гӀоло. Ай, гьаб кверзул махщелалъул магӀишатги гьабун, гьардезе ккечӀун вукӀин, гьев Аллагьас кутакалда гьоркьулев лагъ вугила. Гьединго Аллагьас рихарав лагъ вугила, жинца гӀилму лъазабулев, гьаб гӀилму цӀалулаха, чисто гъолдаса магӀишат гьабизе букӀин. Гьевги Аллагьас рихарав лагъ вугила. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абунила: «Нуж гӀодор чӀогейинха, ризкъи тӀалаб гьабичӀогун, нужеца абунха, Аллагьас ризкъи кьолин абун. Нужеда лъалин зодисан гӀарацги меседги балареблъи». Гьедин абуна ГӀумар асхӀабас. Гьединго Зайд бин Масламатин абулев чи вукӀанила асхӀабха, жинца гъутӀби рекьулев. ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу: «Дуца кутакал битӀараб жо гьабулеб бугин, мун гӀадамазе ккунгутӀизе, дур гьединаб мун вугонани гӀадамазе ккечӀогун, гьел гъутӀбиги рекьун, гьелдаса магӀишат гьабун, гьеб мехалъ гьеб битӀарабги бугин, мун Аллагьас аскӀов хириявги вугин», абун. Ибн МасгӀудица абунила, радияллагьу гӀангьу, жиндие бищун рихарав чи кколин, диналъул вацал, Я дуниял гьабуларев, я ахират гьабуларев, гӀодокӀун чӀарав чи, гьев вугин жинда бищун рихарав чи. Ибрагьим Адамасде, рахӀимагьуллагь, цӀеханила даран-базар битӀун гьабулев, рекӀкӀи гьабичӀун гьесул хӀакъалъулъ, гьевищин хирияв вугев Аллагьасда цеве, яги чисда гӀибадат гьабулев вукӀун чийищин? Ибрагьим Адамас абунила, битӀун даран-базар гьабулев чи хирияв вугин. Щайгурелъулин, гӀибадат гьабулев чи жиндиего гӀибадат гьабулев вукӀинарищха? А гъов даран-базар гьабулев чи, досде аскӀоре гӀемерал шайтӀаналъул боял рачӀунин, дов къосинавизе, гъос гъоб цӀадирабазе борцунеб махалъ, гъос кьолеб махалъ, гъос босулеб махалъ, кьолеб махалъ дагь кьун, босулеб махалъ гӀемер босизабун, гьагъадин жаз аскӀов гъов таризавизе, гӀемераб шайтӀаниял гӀаскарал рачӀунин гъосда аскӀоре, гьагъабалъ гъос гъоздехун гъазават гьабулин. Гьелъ бацӀцӀадго даран-базар гьабулев чи Аллагьас аскӀов хирияв вугила. Гьединго Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا». Гьаб гӀамал бугеб аят буго хаб, алъул тафсир рагӀулаха, диналъул вацал. Къо гьабунилаха Аллагьас, къо гьабунила нужеца дунявиял маслахӀатал гьаризе рукӀине, нужеца Аллагьасдасан рахӀму тӀалаб гьабизе букӀине, нужеца магӀишатги гьабун, нуж ахираталде нахърател гьабизе, ай гӀибадат гьабизе нужер регӀел букӀине, гьелъие гьабун бугин къо. Гьеб рагӀула гьелъул тафсир. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бугоха, диналъул вацал, хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьаби фарзалса хадуб фаризаб жо бугила. Ай щиб фарз? Ай какалса хадуб фаризаб жо бугила гьеб. Щай гъоб гъодин фаризаб жо гьабун буго Аллагьас? Щайгурелъул, хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги, «من اشترى ثوبا ب10 دراهم», 10 диргьамалъун жинца ретӀел бичун босун, гьеб диргьамал гъоркьобги цо диргьам хӀарамаб букӀун, Аллагьас гьесул гьеб ретӀел бугегӀан заманалда ретӀун, гьеб бараб как къабул гьабуларила. Гьеле гьелъ буго гъоб Аллагьас фарзлъун гьабун, какалдаса хадуб хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьаби. Гьединго цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, кинабниги гьан жиб хӀарамаб жоялдалъун бижараб, гьелъие рекъараб бугила жужахӀ, бухӀизе рекъараб бугила гьеб. Гьелъ нилъеда машгьураб жоги буго, диналъул вацал, гьаб, гъов цо чи вукӀаравила, жиндирго гӀемераб радал къаде гӀемер рахь кьолеб гӀакаги бугев чиха, дос дове базаралда гъоб бичизе унищинхъе, гьагъалда шукруги гьабичӀун, гъобги гӀечӀого хъантӀиялъ, гьагъаб рахьдалъеги лъин жубалаан гъос. Гьанчи ясалъ абунила, цо къватӀиб ахирал уже Аллагьас хӀехьелищ гъодинаб хӀалихьалъи, Аллагьас виччан тола хӀалбихьизе, хадуб цо хӀорихъеги бортун гӀанкъанила гъосул гӀака. Дой ясалъ абунила инсуде: «Эменин, доб дуца гӀемер жубараб лъел, рахьдалъе жубараб лъел хӀорги лъун, добегӀан къуматин гъоб гӀака». Гьелъ, диналъул вацал, гьаб хӀалалаб магӀишат гьаби, гьаб гӀемераб тӀад жо бицин кколеб, гӀемер гъварида жо буго гьабха, гьаб цо къокъ гьабун, гьалъул хиралъиги, гьединго гъоб хӀарамлъал ккечӀун гъоб бачине ккеялъулги бицун толеб буго. Гъоб нилъеда чиги гуккун гьабураб магӀишаталъ нилъ бечелъани ккананиги, кӀиабил къол Аллагьас цо батун багьаналда чуризабула нилъер, гьав чияс гъоб гӀака гӀанкъар гӀадинан. А нилъеца дагьаб нукъниги нилъго цо къиничӀун, имаха, дандияв диналъул вацаса гурхӀун, цо дагьаб къиничӀун гьабунани, доб Аллагьас кисан кьураб лъачӀогун, من حيث لا يحتسب, кисан кьураб лъачӀогун, нилъее Аллагьас баракат бугеб тӀаде кьола. Гьанчи аварагасул хӀадис буха, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги: «البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وباينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما», эмахал гъозо бахчанани, «وكذبا», гьересиги бицанани, «محقت بركة بيعهما». Гьелъ магӀна буго, кӀиго бичулевги босулевги чи, гьезие ихтияр букӀунила гьезул гьеб даран биххизе, къотӀи гьабизегӀан гьал мажлисалда, гьал аскӀов гӀодор кӀурунгза ма ратӀалъизегӀан, не гьеб дие данде кколарица дица босиларун, яги дица дуе бичиларинан ратӀалъизе бегьулел гъол. Гьединго гъозо гъоб даран-базар битлъараб мехалъ, битлъун гъозо битӀарабги бицанани, бугеб жоги бицанани, гьезул байгӀалда, гьезул гьеб торговлялда баракат лъелин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Бахчанани бугеб гӀузру, гьересиги бицанани, баракат бахъилила. Дов чиясул гӀакаялъ хӀаж лъугьунила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеда гьал хиралъи бицана гьабсагӀат гьаниб, аварагас хӀадисалги, Къуръаналъул аятги, хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабиялъул. Гьаниб нилъеда ккезе бегьуларо гьеб хӀалалаб магӀишат тӀалабун тӀубалебин. Гьелъ нилъ гьеб дуниялалъул магӀишат тӀалаб гьабулагун, Нилъеда кӀочене бегьуларо гьеб дуниявияб магӀишат нилъеда тӀалаб гьабулеб букӀин ахираталъе гӀоло. Ахираталъе гӀоло. Дуниявияб магӀишат тӀалабги гьабичӀогун, ракъуц холунилъги рукӀагун, нилъерго къартӀги хун, гьеб мехалъ нилъехъе гӀибадат лъугьунаро, гъолда тӀад нервничать гьабун гъолъул пикруялда нилъер Аллагьас лагълъи гьабун бажаруларо. Гьеб Аллагьас лагълъи гьабун бажаризе, нилъер къаркъала рухӀ букӀине, нилъер ахираталъул рахъ-ратил нилъеца гьабизе букӀиналъе гӀоло, гьедин тӀалаб гьабизе кколеб жо буго нилъеца гьеб хӀалалаб магӀишат. Гьеб нияталда гьабунани, гьеб кколеб буго гьеб мехалъ щиб жо? Гьадинаб хирияб жолъун. Гьеб кколеб буго Аллагьасул нухда вугев чи, диналъул вацал. Аллагьас нилъее киназего кумек гьабеги, гьабулебщинаб жо бацӀцӀадго Аллагьас гӀололъун гьабизе, гьабулеб магӀишатги Аллагьас нилъер гьелда баракат лъезабеги, баракатги бахъун Аллагьас нилъ гӀодорегӀан гьарун басраги гьаругеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.